Dai ni anhte gaw, hpung up, hpung sha, sha ma, hpung tau, hpung salang ni chyu sha, Karai Kasang magam gun n re. Anhte hpung kaw na, hpung up, hpung tau, hpung salang, num hpawn, la hpawn, ma ni gaw hpung magam gun let, Karai Kasang magam gun ai she re. Anhte Hkristu a hpang hkan ai kamsham ai masha mahkra gaw, Karai Kasang a magam gun ai mi re. Asuya wunhtam mi re re, gat dut ai mi re, hkauna htu ai mi re re, hpung magam gun ai mi re, mahkra hte gaw, Karai Kasang magam gun re. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dahpawt nhtoi nnan jan hta kabu gara let asak hkrung lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai hte maren, ndai online TV lamang kaw nna, Karai Kasang a mungga hpe kalang bai, karan kachyan na ahkaw ahkang lu la ai majaw, muna gyit hkai dap hpawn hte komiti ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam shawng tsun yu hku re. Dai hpawt anhte manap hta n-gun atsam la lu na matu gaw, Yesu Hkristu hta rawng ai kasi nan anhte hta mung rawng nga ga, ngu ai mungga hte n-gun atsam la ga. Yesu Hkristu hta rawng ai kasi ngu law dik ai, shi gaw Karai Kasang a kasha rai nga, dai ni anhte gaw shinggyim masha re majaw gaw n hkum tsup ai. Rai timung, shi tsun da ai mungga hta yu nna, anhte mai hkan ai hte hkan lu na lam lajang da ga ai. Dai gaw anhte Yawna kabu gara shiga laika, daw kaba 13 kaji 15 hta ning nga ga da nga, nanhte hpe ngai galaw ai zawn nanhte mung hkan galaw myit ga, ngu nna, ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai, ngu ai. Dai majaw, Yesu galaw ai lam ni hpe lu galaw na matu kasi kamang tai lu na matu anhte hpe tawn da ya ai, nga. Dai majaw, shi hpa galaw a i nga, law law nga kaw nna, Luka laika daw kaba 4 kaji 18 hpe yu nna n-gun la ga, ngu mayu hku re. Luka laika daw kaba 4 kaji 18 hta, Madu a Wenyi nye ntsa e nga nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bung dung ai ni hpe shalawt na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingra hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga ai re. Dai majaw Yesu galaw wa bungli Luka laika kaw nna, shi galaw ai shawng nnan galaw ai sasana bungli hta ndai re. Dai majaw Yesu Hkristu a asak hkrung lam yu dat ai shaloi rai timung, manggang kap ai majaw, masha uhpung uhpawng na shapraw kaw sai ni hpe shamai shatsai nna, masha uhpung uhpawng de bai shang wa hkra, shi galaw ya ai. Machyi makaw hkrum ai, 18 ning tup shaning na na sai htaw machyi ai ni hpe e, bai shamai shatsai nna, masha uhpung uhpawng hte bai, shi bai woi jashawn la lam ni nga ai. Dai majaw, ndai zawn re, myit kaji dik ai, myit htum mat na zawn re, shinggyim uhpung kaw na shapru kau sai hkrum ai, machyi hkrum ai masha, nat shung ai masha, si mat ai masha, machyi makaw hkrum ai hpat amyu myu ning re kaw na, shi shamai shatsai nna, shinggyim uhpawng hte bai jashawn shun ai lam nga ai. Dai majaw shi manang wa hpe ndai shamai shatsai na, nat gawt na matu, shi hpaji jawng lung la n re, shi grai hkyen ajang da mung n rai nga ai. Shi akyu hpyi la nna, Kawa shi hpe tsun ai hte maren shi hkan shatup ai bungli hpe shi galaw ai rai nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte ndai prat aten ni hta, anhte ni gaw yak hkak jam jau ai lam ni law law hkrum nga ga ai. Dai ni Myanmar mungdan hta anhte shara shagu kaw, anhte hpyen yen hkrum ai ni, grai law she law wa nga ai. Anhte nta masha n hkum mat sai, lagaw lata n hkum mat sai ni, dai ni anhte makau kapyin kaw rau rai nga, mare buga tawn kau da ai lam ni, dai ni anhte hpung a magam bungli ni hta gade mi, laning mana budget da da ga rai timung, mung masa hpyen masa n pyaw ai re majaw gaw, anhte ndai kata kaw bungli galaw ni grai yak ai, hpa lam galaw timung grai yak ai, ning re aten hta, anhte gaw ndai zawn re matsan mayan ni hpe kabu gara shiga lam hkaw tsun lu na matu, nang kabu gara lam lu la yang she manang wa hpe kabu gara lam jaw lu ai, nang n-gun ja yang she manang wa hpe karum lu ai, nang ja gumhpraw lung she manang hpe karum lu ai lam rai nga ai. Ya ning re yak hkak jam jau hkrum nga ten hta, nang tawn kau da nna, nang na pyaw na lam, na dinghku a pyaw na lam, tam nna hkaw mat ai lam gaw, Yesu a kasi kamang hta nang hkawm sa lam n rai nga ai. Hkristu a sape tai lam hta mung myit yu hpa rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ning re tsin-yam tsindam kata kaw nnan shi nga nna shamai shatsai ai, ndai shinggyim uhpawng de shang wa hkra bai galaw ai shi rai nga ai. Dai majaw, bung dung ai ni hpe shalawt ai, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam shi hkaw dan ai. Dai majaw, dai ni anhte myi n mu na n na masha ni grai nga ai. Bawng dung ai ngu gaw, tara nga ninglen mung bawng dung hkrum ai grai nga ai. Dai ni anhte mungdan kaw mung, ning re, shut jahku sharen da hkrum ai n rai nga, zawn nawt nna, shadu nna sha sharen da hkrum ai, n tara ai sha bawng dung hkrum ai ni grai nga, ndai ni hpe tengman ai hku na, Yesu Hkristu kasi kamang tai wa ai zawn, anhte mung ning re ai, n tara ai hpe, galaw ai lam ni hpe, tengman ai lam hpe tsun gwi na masha, dai ni anhte kaw nga nga ga, ra nga ga ai. Dai ni anhte Myanmar mungdan hta rai timung, ndai shi a magam dap makam dat shagu gaw, anhte Hkristu hpe kamsham ai sape ni nga ai. Rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang dai gaw n jadan n jahkung ai, dai gaw manang ni rai hkan rai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe myi man kayin da lam rai na kun? Dai rai majaw, anhte jam jau hkrum nga ai nsin tsawng htawng zawn byin taw nga ai lam rai kun ngu na ngai myit mada ai, ngai shadu ai sha rai na re. Dai rai majaw, anhte ndai gaw, Yesu Hkristu gaw ning rai na, shi nan matsan mayan hkrin ai, bawng dung ai, myi kyaw ai, zingri zingra hkrum ai, yak hkak jam jau hkrum ai ni kata kaw shi nga nna, shi a ap nawng, shi a daw jau ai, shi a kasi kamang tai majaw, dai ni anhte hkye hkrang la lam lawt lu la ai, anhte lam shagu kaw na lawt lu ai chyeju hpe hkam la lu shangun ai shi a kasi kamang rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte gaw hpung up, hpung sha sha ma, hpung tau, hpung salang ni chyu sha, Karai Kasang magam gun n re. Anhte hpung kaw na, hpung up, hpung tau, hpung salang, num hpawn, la hpawn, ma ni gaw hpung magam gun let, Karai Kasang magam gun ai she re. Anhte Hkristu a hpang hkan ai kamsham ai masha mahkra gaw, Karai Kasang a magam gun ai mi re. Asuya wunhtan mi re re, gat dut ai mi re, hkauna htu ai mi re re, hpung magam gun ai mi re, mahkra hte gaw, Karai Kasang magam gun re. Dai majaw, ni dan na, Yesu Hkristu a kasi kamang hpe yu nna, Yesu Hkristu a hpang hkan ai jet ai sape tai lu na anhte ahkyak nga. Dai majaw, anhte mung, ndai zawn e yak hkak ai kata kaw n kau ta sha, anhte nan ndai kaw kabu gara lam, anhte ndai kaw Yesu Hkristu galaw ai mu nan, ndai kaw galaw lu na, dai ni anhte makau grup yin ngwipyaw simsa wa lu na, dai ni na majaw ndai makau grup yin ngwipyaw simsa wa lu na matu, grai ra nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, Yesu a kasi kamang nan anhte hta mung rawng nga mu ga, ngu shaloi, kaja wa na anhte yak hkak ai kata kaw nga nna, anhte a marang e, anhte a makau grup yin, anhte dinghku ni, anhte a makau grup yin gaw, ngwipyaw simsa wa u ga, Yesu a kasi kamang hta hkan dep hkra i, shakut shaja na hkawm sa ga, ngu na, ndai hte mungga hte n-gun atsam jaw dat ai hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.